Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa min khasaisiha, setengah keistimewaan Khadijah radhiyallahu anha alaiha rahmah wal ikram, atas beliau rahmat kasih sayang Tuhan, wal ikram dan kemuliaan. Annaha, bahwasanya Khadijah afdalu nisa'il Mustafa, paling afdal istri al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Khadijah adalah paling utama istri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bit tamam, dengan sempurna. Jadi di antara sekian banyak bini baginda Nabi, Khadijah adalah yang paling utama. Kama jaa fil hadis, sebagaimana mendatang pada hadis, an sayyidil anam, daripada pemimpin sekalian makhluk, annahu qala, bahwasanya beliau bersabda, sayyidatu nisa'il alamin, pemimpin wanita-wanita alam semesta, Maryamu, pertama Maryam, thumma Fatimatu, kemudian Fatimah, thumma Khadijatu, kemudian Khadijah, thumma Asiyatu imra'atu Fir'aun, kemudian Asiyah, istri daripada Fir'aun. Tapi bujur bini Fir'aun kada pernah digatuk oleh Fir'aun. Fir'aun banyak bisi bini, diantaranya Asiyah ini. Orang cantik luar biasa, jadi Fir'aun hendak. Tapi Asiyah ini beriman kepada Nabi Musa alaihissalam. Ya, jadi begitu Fir'aun hendak menggatuk lawan Asiyah, lintuk nang sebuting nita, lintuk dilintukakan. Jadi dia Fir'aun, ayuha, aku lo nikam cukup memandang barang. Jadi ada pernah disetubuhi oleh Fir'aun. Akhirnya begitu ketahuan pada beriman lawan Nabi Musa, Asiyah ini dibunuh oleh Fir'aun. Nah, karena teguhnya menjaga iman oleh Allah Ta'ala, Asiyah ini diberi anugerah menjadi istri baginda Nabi di dalam surga. Jadi Asiyah ini jadi bini Nabi di surga, Maryam jadi bini Nabi di surga. Wa fi riwayatin, pada riwayat lain, an Anas radhiyallahu anhu marfu'ah, daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu marfu'ah. Hadis ini disandarkan kepada Nabi. Marfu'ah itu disandarkan kepada Nabi. Hasbuka min nisa'il alamin, mencukupi akan engkau dari wanita-wanita alam semesta, Maryamu bintu Imran, pertama Maryam anaknya Imran, wa Khadijatu bintu Khuwailid, yang ketiga wa Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yang keempat wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, Asiyah bini Fir'aun. Wahwa, ini hadisun satu hadis, sabitun yang tetap, yang kuat, bila mirain, dengan tiada perdebatan. Mira itu perdebatan. Walaqad hakama, sungguh menghukumkan, waqad hakama, sungguh menghukumkan, bisihatihi, dengan kesahihan ini hadis, ajillatul ulama, pembesar-pembesar ulama. Wa fi riwayatin sahihatin thabitatin,
pada riwayat yang sahih yang kuat, la yashukku fiha thnani, tidak ragu-ragu pada itu riwayat oleh dua orang, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, bahwa Nabi bersabda, khairu nisaiha Maryamu, sepaling baik wanita-wanita alam semesta Maryam. Wa khairu nisaiha, sepaling baik wanita-wanita alam semesta Khadijah. Nah, waqad rawa hadza, sungguh meriwayatkan akan ini hadis asy-syaikhani, Imam Bukhari dan Muslim. Syaikhan itu maksudnya Imam Bukhari dan Muslim. Wal ahaditsu fi hadzal babi katsiratun, bermula hadis-hadis pada ini bab katsiratun, banyak. Wahia ma'rufatun, ini ahadits ma'rufatun, dikenal, fi usuli kutubi ahli sunnah asyahirah, pada dasar usul itu dasar kitab-kitab ahli sunnah asyahirah yang masyhur. Wa kulluha, seluruhnya, seluruh hadis-hadis muttafiqatun, sepakat, bi majmu'iha, pada himpunannya, biyakinin, dengan yakin, nang sekian hadis-hadis nang banyak itu muttafiqah, sepakat, bi majmu'iha, pada himpunannya itu hadis, biyakin, dengan yakin, ala anna Maryam, ini nah kesepakatannya dari sekian banyak hadis, kesimpulannya, kesepakatannya, ala anna Maryama, atas bahwasanya Maryam, wa Khadijah, wa Fatimata Fatimah, wa Asiyah, hunna, bermula mereka nang beempat nito, afdalu nisa'il alamin, paling utama wanita alam semesta. Radhiyallahu ta'ala anhunna ajma'in, maridai Allah daripada mereka barataan. Wal khilafu bainal ulama fi ta'yini ulahunna, wal khilafu, bermula perselisihan, bainal ulama, antara ulama, fi ta'yini ulahunna, pada menentuakan yang pertama, menentuakan ulahunna, yang pertama dari nambah 4 itu aja. Nah, utama dari nambah 4 itu siapa pulang? Nah, itu nang perselisihan. Ada beda pendapat kalau nang kesepakatan nang ba-4 itu adalah paling hebat, paling utama wanita alam semesta. Tapi di antara nang ba-4 itu siapa nang paling utama pulang? Itu nang khilaf ulama. Wal muwazanah fil afdaliyah bainahunna, dan khilaf antara ulama itu pada muwazanah, menimbang-nimbang, fil afdaliyah, pada paling afdal, bainahunna, antara mereka nang ba-4 nito. Akhirnya wa qad ijtahada ba'dhum fi ta'yini wahidatin, sungguh berijtihad sebagian ulama pada menentuakan yang satu nito. Cuma jesiden Imam Muhammad Al-Maliki wa takallafat ta'wila, dan memaksakan si ba'duhum nitu at-ta'wila, akan mentakwilkan ini hadis takwil ini, wal jam'a, memaksakan menghimpun. Jadi sidin wala ara fi dzalik faidatan, aku kada melihat pada itu faidah, ada gunanya ji sidin itu. Nang jelas antara jelas nang ba-4 nitu adalah paling afdal bini-bini alam semesta sesuai hadis Nabi. Masalah siapa nang utama nang di antara nang ba-4 itu ada perlu. Ada sebagian ulama nang utama ini, dalilnya ini. Ujar nang saikung kada, nang ini nang utama dalilnya ini. Ada usagin ujar Imam
Al-Maliki. Ada usan itu, ada usan, ada gunanya, ada faedahnya. Sama masalah guru sekumpul dah, guru masalah Datu Kalampayan. Habibkah? Adakah? Ada perlu nih tuh. Wah, asal-asalnya orang asasinya ama nampayakan silsilah sidin sampai ke Rasulullah. Nah inti-intinya apa? Mereka hendak mengatakan bahwa Datu Kalampayan tuh Habib, maka guru sekumpul tuh Habib juga. Nah itu intinya. Perdebatan itu. Ujar benang fanatik ke guru sekumpul tuh Habib. Karena Datu Kalampayan Habib. Ujar nang lain kada. Ada perlu itu. Ada perlu kita itu nang jelas guru sekumpul tuh orang mulia. Ya kalau ada usah dicari-cari. Oh sin Habibkah adakah? Habibkah adakah? Ada gunanya itu. Nang jelas guru tuh orang nang mulia, orang nang artinya diberi Allah kelebihan, keutamaan, orang yang begitu dicintai oleh masyarakat. Nah, apa lagi? Dosa mencari nama macam-macam. Wa min khasaisiha syarifati wa manaqibiha al-munifati anna kulla auladihi alaihi salatu wassalam minha illa sayyidana Ibrahim alaihi salam falam yatakawwan anha bal an Mariyah al-Qibtiyah. Wa min khasaisiha setengah keistimewaan Khadijah wa manaqibiha dan kemuliaan sidin al-munifah yang tinggi anna kulla auladihi bahwa seluruh anak-anak Nabi alaihi salatu wassalam minha dari Khadijah illa melainkan Sayyidana Ibrahim alaihi salam melainkan penghulu kita Sayyidana Ibrahim Nabi anak bukan Nabi Ibrahim anak Nabi yang bangaran Ibrahim falam yatakawwan maka tidak terjadi itu Ibrahim, tidak terlahir itu Ibrahim anha dari Khadijah. Bahkan Ibrahim itu terlahir an Mariyah al-Qibtiyah daripada Mariyah al-Qibtiyah. Allati ahdaha yang menghadiahkan akan Mariyah itu lahu bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam Muqawqisu Misra, Raja Muqawqis yang menguasai Mesir wal Iskandariyah. Jadi Muqawqis itu gelar bagi Raja Mesir dan Iskandariyah. Nah seperti artinya gelar bagi Raja Mesir, gelar bagi Raja Rom itu Herakla itu gelar bagi Raja Romawi, Herakla atau orang Heraklius. Jadi setiap orang yang jadi raja di Romawi itu bergelar Heraklius atau Herakla. Waqat waladat sungguh melahir. Jadi Mariyah Qibtiyah itu dihadiahkan oleh Raja Muqawqis, Raja Mesir kepada Nabi. Mariyah Qibtiyah nih bungas orangnya karena orang rambut pirang, orang boleh kan jadi dikumpulin Nabi, lahirlah Sayyidina Ibrahim. Waqat waladat li khairil bariyati sungguh lahir, waqat waladat sungguh melahirkan Khadijah. Waqat waladat sungguh melahirkan Khadijah li khairil bariyati bagi sepaling baik makhluk sittatan akan 6 minadz dzurriyyati daripada zurriyat keturunan. Al awwalu pertama al qasimu Qasim wa huwa itu Qasim akbarul aulad paling besar anak Nabi, paling genal anak Nabi Qasim.
Wa bihi dengan Qasimlah kana sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi yatakanna bergelar bainal ibad antara hamba-hamba. Lalu dikiau Abul Qasim, Abul Qasim, Abul Qasim, abahnya si Qasim, abahnya Qasim. Wa huwa itu Qasim awwalu man mata min waladih, awal orang yang meninggal dari anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dufina dikuburkan Qasim bi ba'dil aqwal pada sebagian pendapat bi Makkah baladih di Mekah negerinya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tsani nang kedua Abdullah, wa yuqalu dikatakan lahu bagi Abdullah itu gelarnya at-tahir wa tayyib, tahir suci, wa tayyib baik. Li'annahu karena Abdullah wulida fil Islam dilahirkan fil Islam pada masa Islam, Nabi sudah diutus jadi rasul. Wa mata saghira dan meninggal Abdullah saghira kecil bil baladil haram di negeri haram. Jadi gelarnya itu tahir suci, tayyib baik, karena terlahir sudah masa Islam. Qasim wa Abdullahi wa huwa tayyibu wa tahirun bidaini dha yulaqabu. Qasim Abdullah, Qasim wa Abdullah, Qasim Abdullah, wa huwa itu Abdullah at-tayyib bergelar tayyib, wa tahirun dan tahir. Wa tsalitsa yang ketiga Zainabu Zainab, wa huwa akbaru banatih, Zainab itu paling besar putri-putri Nabi. Waqad wulidat qabla bi'tsatih, sungguh dilahirkan Zainab sebelum dibangkit Nabi, sebelum Nabi diutus jadi rasul. Wa tazawwajaha Abul As ibnu Rabi', mengawini akan Zainab Abul As bin Rabi'. Wa kana islamuha wa hijratuha qabla islamih wa hijratih, dan adalah Islamnya Zainab wa hijratuha hijrahnya Zainab qabla islamihi wa hijratih, sebelum Islamnya Abul As wa hijrati dan hijrahnya Abul As. Jadi Zainab ini balaki Abul As bin Rabi'. Begitu Zainab ini mengikuti ajaran baginda Nabi, Abul As nang laki ini belum lagi, belum saat itu. Nah, lalu terpisah tuh, dipisah. Lalu Zainab hijrah umpat Rasulullah. Nah, Zainab hijrah juga ke Madinah Al-Munawwarah. Nah, akhirnya Abul As ini dapat petunjuk, masuk Islam, tulak sidin ke Madinah. Nah, jadi tak kumpul pulang lawan bini. Wa tuwfiyat fi awwali ami thamaniyatin min hijratil Mustafa, diwafatkan Zainab pada awal tahun 8 dari hijrah Al-Mustafa. Wa dufinat dimakamkan Zainab radhiyallahu anha fi jannatil Baqi', pada surga pakuburan Baqi'. Wa qabruha hunak, kuburnya Zainab hunaka di sana di Baqi', la yakhfa tidak samar, ada tersembunyi. Bahari ada kubahnya, setiap kubur anak-anak Nabi itu ada kubah. Wah, ini dihancurinya dihancurinya. Warabi'atu yang keempat Ruqayyah, wal khamisatu yang kelima Ummu Kulsumin, Ummu Kulsum. Wa qad kanata tahta waladay Abi Lahab bin Asyaqi al-mahrum, falamma nazalat tabbat yada Abi Lahab ghadiba abuhuma ashaddal ghadab wa qala li waladayhi ra'si min ra'sikum mahram
illam tufariqa ibnatai Muhammadin sahibi hadzal kalam. Yaqsidu bidzalik idza'ahu alaihi wasallam fa faraqahu ma qabla ad-dukhul alaihima wa lam yasila bi fadlillah ilaihima fa kana dzalik karamatan ilahiyatan lahuma. Yang keempat Ruqayyah, yang kelima Ummu Kulthum. Wa qad kanata, sungguh adalah keduanya Ruqayyah dan Ummu Kulthum nih anak Nabi nih, tahta waladai Abi Lahab, di bawah dua anak Abi Lahab. Arti di bawah ini istri bagi dua anak Abi Lahab. Jadi Nabi itu sawat bamiruhai lawan Abu Lahab. Ruqayyah dan Ummi Kulsum ini diambil bini oleh dua orang anak Abu Lahab. Asyaqi, yang celaka, al-mahrum, yang tertegah dari rahmat Tuhan, itu Abu Lahab. Nah, falamma nazalat, maka manakala turun surah tabbat yada abi lahabi wa tabba, celaka dua tangan Abi Lahab, artinya celaka diri Abu Lahab. Di Quran pulang neta wadhiba abuhuma, marahlah abah dari kedua anak tadi. Asyaddal ghadab, bersengatan marah. Wa qala liwaladeh, berkata Abu Lahab bagi kedua anaknya, ra'si min ra'sikuma haram, kepalaku dari kepala kalian haram. Haram kita berdapat, haram kita berdemo, ada boleh kamu lihat aku, kada boleh ke rumahku. Kepala tu artinya berdapat bila lihat kada boleh. Ikam kada boleh ke rumahku, ikam berdua kada boleh bertamu diaku. Illam tufariqa, jika tidak memisahi kalian berdua, ibnatai Muhammadin, dua anak perempuan Muhammad, sahibi hadzal kalam, pemilik ini ucapan. Ini menganggap nang tabat yada Abi Lahab ini ucapan daripada Nabi, bukan wahyu Tuhan. Artinya Abu Lahab menyuruh kedua anaknya menceraikan Ruqayyah dan Ummi Kulsum. Niatnya apa? Yaqsidu bidzalik, menghendaki Abu Lahab dengan itu idza'ahu, menyakiti Nabi alaihi salatu wassalam. Fafaraqahuma, maka memisahilah keduanya, huma akan Ruqayyah dan Ummi Kulsum. Masih lawan berdua nang ini lawan kuitannya Abu Lahab, saraknya disarak berduduan itu. Nah, bujur jadi bini sawat, tapi qabla dukhuli alaihima, cerai itu qabla dukhuli, sebelum dukhul atas keduanya, sebelum mendukhul atas keduanya. Mendukhul itu sebelum menggauli atas keduanya. Nah ini, jadi bujur sawat akad nikah. Lalu Tuhan menurunkan ayat tabbat yada Abi Lahab, sarikai Abu Lahab, ujar Abu Lahab, ikam nakai bila kada manyarak nang berdua nang ini, pada hanyar akad, hanyar nikah. Ikam bila kada manyarak nang berdua nang ini, ikam kada boleh ke rumahku, kada boleh melihat aku, kada boleh berdapat di aku. Lalu nang anak ini manyarak kepada kedua anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi belum didukhul, belum digauli keduanya itu. Walam yasila, dan tidak sampai kedua anak Abi Lahab bifadlillah, dengan anugerah Allah, ilaihima, kepada kedua anak Nabi. Nah, kada sot apa-apa, kada sot ma apa-apai. Bahkan dzalik, maka adalah yang demikian itu karamatan ilahiyatan, karamat ketuhanan, lahuma, bagi kedua anak Nabi. Waqad tazawwajat Ruqayyatu, sungguh kawin Ruqayyah bi Sayyidina Utsman ibni Affan, dengan Sayyidina Utsman bin Affan. Jadi Ruqayyah itu dikawinakan Nabi lawan Utsman bin Affan. Wa hajarat, hijrah Ruqayyah ma'ahu, bersama Utsman, ilal Habasyah, ke negeri Habasyah, firaran bil iman,
karena lari membawa iman. Thumma raja'at, kemudian kembali Ruqayyah, wa hajarat, hijrah Ruqayyah ma'ahu bersama Utsman ila Madinati Syafi', ke kota Asy-Syafi' yang memberi syafaat, yaitu Madinah Al-Munawwarah. Wa matat, dan meninggal Ruqayyah indahu, di sisi Utsman. Wa dufinat, dipatak Ruqayyah fi Jannatil Baqi', pada pakuburan Jannatil Baqi'. Thumma tazawwaja ba'daha, kemudian kawin Utsman ba'daha, sesudah Ruqayyah, ukhtaha, akan dangsanak Ruqayyah, wahia, bermula itu dangsanak Ruqayyah, Ummu Kulsumin, Ummu Kulsum. Jadi kehebatan Utsman ini mengawini dua anak Nabi, tapi kada beimbai pola kada boleh kawinan Ruqayyah, kemudian meninggal Ruqayyah, dikawinakan Nabi pulang lawan Ummi Kulsum. Wa matat indahu aidha, meninggal Ummi Kulsum di sisi Utsman pula. Wa qabruha, kuburnya Ummi Kulsum bil Baqi', di Baqi', ma'lumun, diketahui. Fayakunu, maka adalah Utsman qad tazawwaja, sungguh mengawini, min banatin Nabi, daripada putri-putri Nabi, isnatain, dua orang. Walidzalik, karena yang demikian itulah, istahara, terkenal Utsman, bainal anam, antara manusia, dengan gelar bidzin nurain, dengan dzin nurain. Dzin nurain apa? Yang mempunyai dua cahaya. Ada betahan apa? Dua cahaya itu anak Nabi ada dua nang jadi bini Utsman. Lalu begitu meninggal Ruqayyah ini, Ummi Kulsum ini meninggal, ujar Nabi ke beberapa sahabat, wahai sahabatku, kawin bila ikan ada bisi anak bebinian, kawinakan Utsman, kawinakan Utsman ya Nabi. Kasihan inya, seandainya aku ya Nabi bisi anak 3, 4 bebinian nih, lain pada Fatimah, karena Fatimah kan jadi bini Ali sudah. Aku seandainya ada masih bisi anak bebinian ya Nabi, ku kawinakan pulang ya Nabi Utsman, daripada Nabi itu senangnya lawan Utsman. Meninggal pula nang 3, aku ada bisi anak bina 4, 5, aku kawinakan terus di Nabi Utsman, daripada Nabi itu artinya cinta lawan Utsman bin Affan. Lalu walau kanat hunaka salisatun, jikalau ada di sana salisatun, yang ketiga, seandainya ada lagi anak bebinian Nabi, begitu meninggal Ummi Kulsum, laman nabiha, niscaya memberikan Nabi, biha, dengan itu nang ketiga, alaihi, atas Utsman. Siap napa? Sayyidul Kaunain, oleh pemimpin dua alam, dunia dan akhirat. Walau kanat hunaka salisatun, jikalau ada di sana nang ketiga, lamanna, niscaya memberikan, biha, dengan nang ketiga itu, alaihi, atas Utsman, Sayyidul Kaunain, pemimpin dua alam, dunia dan akhirat. Kemudian wasadisa Fatimatul Gharra. Malam ini kita membaca manaqib, malam ini kita hidup 11, kita membaca manaqib Khadijah di majelis. Jadi siapakan terbang, siapakan saya. Wasadisa Fatimatul Gharra, wa min fadhailiha Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.